Diwrnod 9. Sir y Fflint. Taith diwrnod 9. Heddiw da chi'n mynd i Gastell y Fflint, Parc Gwepre a Chastell Ewlo. Heddiw byddwch chi'n ymweld â Sir y Fflint, gan ddechrau yng Nghastell y Fflint, yna ymweld â Pharc Gwepre a Chastell Ewlo. Gyrrwch i Gastell y Fflint, CH6 5PH. Teithiwch i'r Fflint. Mae arwyddion da i'r castell o'r ffyrdd o amgylch canol y dref. Gyrrwch i Gastell y Fflint, CH6 5PH. Gyrrwch heibio'r castell a pharciwch yn y maes parcio wrth ymyl gorsaf yr RNLI. Castell y Fflint. Archwiliwch y castell a darllenwch yr arwyddion dehongli. Ardal Castell y Fflint. Yn y maes parcio mae arwydd Croeso i'r Fflint. Mae hyn yn rhoi manylion yr ardal o amgylch y castell. Llwybr Arfordir Cymru. Ewch ychydig i lawr llwybr arfordirol Gogledd Cymru a darllen y stori am Taliesin yn y Mabinogi. Porthladd y Fflint. Cerddwch tuag at Borthladd y Fflint. Amser cinio. Llwybr treftadaeth. Dilynwch y llwybr treftadaeth i ganol y dref i ddod o hyd i rywle i gael cinio. Gyrrwch i Barc Gwepra, CH5 4HU. O'r castell, ewch i'r briffordd a throwch i'r chwith tuag at Gei Conna a Shotton. Trowch i ffwrdd o'r ffordd ddeuol cyn mynd dros y bont grug. Parhewch ar y ffordd ac wrth y goleuadau traffig trowch i'r dde yn dilyn arwyddion i Barc Gwepra. Parc Gwepra. Mae 'na faes parcio mawr am ddim wrth fynedfa'r parc. Ar ochr chwith bellaf y maes parcio, mae'r llwybr i fyny'r castell. Mae bwrdd arddangos gyda map o'r parc. Cofiwch dynnu llun o fap y parc i'ch helpu rhag ofn i chi fynd ar goll. Cerddwch i'r castell. Ewch allan o'r maes parcio ar ochr chwith i Barc Chwarae y Plant a dilynwch yr afon i fyny'r dyffryn. Mae'n daith o tua milltir at y castell. Castell Ewlo. Pan gyrhaeddwch y castell, ewch i fyny i'r man uchaf ac yna darllenwch y paneli dehongli. Cerddwch yn ôl i'r maes parcio. Cerddwch o amgylch safle'r castell ac ewch yn ôl tuag at y maes parcio. Ar ôl y creigiau coch, trowch i'r chwith i fyny'r bryn tuag at Wepper Lane. Ychydig cyn gadael ffin y parc, trowch i'r dde i lawr trwy'r coed i'r llyn. Gerddi Plas Gwepra. Mae'r caffi wedi ei adeiladu ar safle Neuadd Gwepra. Archwiliwch yr ardal hon a'r hen erddi ffurfiol y tu ôl i'r caffi. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.